رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد. شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب a ti: باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح. Ken palle a ti فيه مسائل, masala dantantu ku ŋa ke babu noxon di. الأولى: ما ذكر الرسول في من بنى مسجدا يعبد الله فيه عند قبر الرجل الصالح ولو صحت نية الفاعل. الأولى, masala hana, ما ذكر الرسول, ho ke be faren ga ra ken koni, في من, yemmen xibaren di, بنى مسجدا, a ga ra misire taga, يعبد الله, i ga Alla bata, فيه, ken di, عند قبر رجل, i ga Alla bata ken di, i go xaburun ne, صالح, i go ke be ga ni sere siren ŋa. Sere siren ni kannan xa ga yi, القائم بحقوق الله وبحقوق عباده. Ke be ga ra Alla haqqun cu sigindi, a ga ra komon xa ga haqqun sigindi. ولو صحت نية الفاعل, har ɲaŋandana ke a ŋannen ŋa na saha. Sere be ga na daga Alla batu sere sire xaburun ni, nan ti an ke ŋannen ciren ni, an ke nda ɲa an ga tintono Alla yi moxo ya, an da Alla mbate ɲa ɲa, an ke ma daga xabura ke batu, an ma daga ɲa kundu. O na ti yabo, an ŋannen cure ken ni du duran place, an xa an da ho haramun te dabara, an ta gemme. Idan ku benu xa kene misirun tagana xaburunun kamma lenki, i tini mani ti ku ŋannen cire ɲani. Warni ke xaburun gume, a ɲi miside ke almami ɲe. Walla a ɲi ho tana, o na ta a ga na ɲa ho ho ndambinne. Ande hara annabi ɲimme ɲe. An ta gemme o na miside taga xaburan kamma. وهكذا, faren pay ga ra ken ɲa koni nanti mani, nanti fare عليه الصلاة والسلام a da hatande ɲa baka ken maxa. Warni a da yemme langa, yemme ke be ga ra ken golle dabari. Faren ga ra Yahudun do Nasara ɲa langa, a ta sabun ni maniya, اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. I di annabi ɲimmun xaburunun tigina kuɲa misidu ay. Sere su ga na ɲa fare langande ŋa da batte. An ŋannen ga siro siro, ma Alla batu xaburuni de, a toxono ŋa ta, an ŋannen ga siro. Ŋanni siranta sikki ken golle ga daga na haramun te ɲeni. الثانية: النهي عن التماثيل وغلظ الأمر في ذلك. الثانية, masala hillandi, النهي, hatande ŋa, عن التماثيل, baka natalinun maxa. Natalin fason cu su ko mante, ke be ga ni yonkirante ŋa, hatande baka natalinun maxa. وغلظ الأمر, a do hin xotonden da baragatonden xa ga, في ذلك, ken di. Warni fare صلى الله عليه وسلم, manin koni a ti وصوروا فيها تلك الصور, i na fotonden ɲa ken miside di kun fotonu ya. Idan ke be ga ni natalinun ŋa, ɲa moxo su ko manten di, an ta gemme seren ŋa, an na natalin ŋa, an na tigandu maxa. Ken ga ɲa seren dambinne su ya, a ɲa immanke ga dinan di wa, ma ken ga a ɲa degume, ma ɲa xabila ɲimmanke, ma ɲa tunka ɲugo yimme ay, ma ɲa mpaba, ma ɲa ŋaxe, ma ɲa mpaba tugunne, a ga ɲa hoho ndambinne ay, hara ga ne a ɲimme ɲa, an ta gemme an na natalin dabari tanke ŋa simmene ken ŋa, walla ken ŋa a wa kundu, a wa kundu. Har fotonu be no gi marno du maxa to na toxo simmene, ken ni marazin kota yi, ken ni mpaba foto ɲa yi, ken ni ndanke foto ɲa, a su ko manten ta gemme. Hajun dangani, masalan, passeport, walla ken ŋa carte d'identité, ku be ga ni farlanu ŋo kamma, warni kuni wajibinu ɲo kamma, Alla nta terne ku ga nta maxa. Har hijo Alla nta ra ku ga nta maxa. Idan o wa kun ŋutu ku benu ga ni wajibinu ŋo kamma, amma ga dangi kundi, foto ke kutta haramun te ɲani. Ma daga do sere digame ta kama ŋa dalilu ɲambana na diga um paramparondi ta wa gemme, an ta gemme moxo su di. Wanda. الثالثة: العبرة في مبالغته صلى الله عليه وسلم في ذلك، كيف بين لهم هذا أولا، ثم قبل موته بخمس قال ما قال، ثم لما كان في السياق لم يكتف بما تقدم. الثالثة, sikkandin ŋa, العبرة, taxasen ŋa, مبالغته صلى الله عليه وسلم, faren ken parankiɲanden ŋa, في ذلك, ken di. O na taxase ɲa, faren ga da xenparankiɲande ɲa ke hidi moxon be. Kayfa, kan moxo ga ni, bayyana lahum, a ga da bangande ɲa i danŋa ni, hada, ke ya, awwalan, ho hanaŋa. Faren ŋuncu su kawmanten di, a da bangande ɲa ummaton danŋa ni, nanti xaburu bate ŋa haramunte ɲa ni, na misida taga xaburun kamma haramunte ɲa ni, a ummumancu su kawmanten da, a da ke bangandi ta hanaŋa. Thumma qabla mawtihi, saga ken palle a kallen kane, bi khamsin, ti wuru karagiya, qal, a konindi, ma ho ŋa ho kebe, qal, a ga ra koni. A faten an kane ti wuru karaga, saga di gadi, nanti i wo hatana bakka xabura baten maxa, i wo hatana o na tagande ɲa xaburanun kamma misidun ŋa, a do natalinun xaxa. Thumma lamma kan, saga ken palle biran be a ga ɲa, fi siyaqi, kallem ŋali halan naxatin be, lam yaktafi, faren ma wase, bima, ti ho ŋa, taqaddama, kebe ga dangi, a saga i kurumba gadi. Idan faren do hato ma tagande ɲa xaburunun kamma ti ɲammoxonu, alhalanu sikkeya. A ummu ma do hato ma misida taga xaburanun kamma. O ma salli xaburanun nexaxa. A kallen ga toxo bito sikki, a sage hike kurumbaxundini na koni xadi. A bito karagi a ko ani. A kallen ga toxo bito karagi, a saga kurumbaxundini na koni. A do yonkin bakken ga me haxatin be, a saga di ken paxatin xaxaya. Idan, o na taxase ɲa, faren ga da xenparankiɲande ɲa ke di moxon be, ken da koy nanti hi xore ɲani. Wa hakada hi xoren xani xaxa de, amma a sere gabe maxa lenki nanti baten xenpanni ke ɲa. O n calli xaburun ni, walla o n daga duwa xaburun ni, mana nan daga xaburu ɲugoni, Alla o warjaxa, o warjaxa lemme, o ɲa kundu, o ɲa kundu. Walla ken ŋa o na misiden tagi kamma, walla ken ŋa o na jinun do digun dengeno ŋa na tusun do mana mana xibaru ɲa, a gono maxa baten xenpanni kay lenki. A na ɲi xa faren da hatande ɲa ke hara do yomba ken ga me haxatin be. Alayhi salatu wassalam. الرابعة، نهيه عن فعله عند قبره قبل أن يوجد القبر. الرابعة، masala naxatandin ŋa, نهيه, faren patanden ŋa, عن فعله, baka ke golle ɲaŋen maxa, عند قبره, a xaburan ne, قبل أن يوجد القبر, sado xaburun ga kitene. Na yimme toxi yaxen ŋa, a da hatande ɲaɲa, nanti, ألا فلا تتخذوا القبور مساجدا. Fare alayhi salatu wassalam, na yimme toxo birene, a da hatande ɲa nanti, hari nke ga na kara, xa maxa n xaburun tigi na ɲa miside ya, xa maxa n xaburun tigi na ɲa salli dingire. Ke da ɲa xaburan ma kita yimme hana. War na an da mugu karta xaburu ɲani ke, ken na yimme ga na kara, n xa ga ma kara xa. Haro ga na yere soxo nan to wa karta ro na di na toxi i yaxon ŋa. Alla ga na ta xaburun daga na ɲa londo, a wa daga na ɲa no ɲe. Idan a xaburu ɲimme ma kite hana, xa ken cuko manta da hatande ɲa, nanti n ga na kara seren maxa n xaburan batu. Idan faren pamiti ke hi buru, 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 buru. Amma honu maxa sasa, honu wa Saudiya hukuma ŋa, honu i gajanna, timmanni ga nta faren xaburun ŋa, i ga nta walla, soron nan cigino ŋa, i ni hajun curono ŋa. Masalan, kubenu hano ŋa, i ga soron dangindini, i wa ke su kontunu ŋa, tima i ga n xawana ke dabari. I ɲi ga n xawana ke wara soron ni hajun curono ŋa. Wa hakada i gonu ŋa Umaru kana, ti barimanda mubaya ŋa ɲa itte kebe wure Hudaybiya kota, ta da ken xa ga kutu barimanda. Warni Umaru da ŋari soro ɲan toxo daga na itte ke wure. I ga daga na sallino ŋa, i ga daga na duwano ŋa, i ga daga na daga nan caga ŋa no ŋa. Umaru kanu i maxa itte ke ɲa hiya da ɲamar na ɲa ti na kutu bakano ŋa. Naam, Faruk, ke an xawa. Na kutu bakano ŋa be suntu ma xoni. Hari Alkaba, o na Alkaba kama ɲa batta, faren na mani ko Hajarul Aswad, a ti n ke a ta n ke ni gide, Alla nta na handini, Alla nta torondini. Umaru da ta ko radiyallahu anhu, a ti n ga n paga da faren ŋa ra ga da n cumbu summa n cumbunu. Umaru da ta ko radiyallahu anhu. Idan, xeerin cuko manten na kan nan xa ga di, o na kamane ɲa batu. O Hajarul Aswad, o wa sumbunu maniya, o na kama ɲa batta ke ŋa ni Alla ya, o da ŋari faren ŋa wa ɲaana. Nko o nta gide ke batta, o na Alla batta tay. Alkaba o ga yorni, o na kurgu tukudo honu ko a yorni wa. La, o na kan nan xa ga, o na yorni bate ɲa yi, ka ke kamanda ŋa na. Alla yimme ti ya, فليعبدوا رب هذا البيت. A ma ti فليعبدوا هذا البيت. A ti رب هذا البيت. Ke ka kama ŋa ga da batu, ke konpe kama ga da batu. Idan faren da hatande ɲa, honu ha kene ni toxi ya xonŋo kuma ga i wa tini nde kara, i ni xaburun dabar do i na konpen taga i na sankellay, honu ya xonŋa i wa ke digame konni. Ay me ha soro ɲamar nanti na ɲa, amma faren ken pe ga da hatande ɲa, nanti i ga na kara i xaburu sere maxa batu, i maxa miside xa taga kamma. Ku kamannun xa na ti kun na faren cunna ɲa kamma. Alayhi salatu wassalam. Ndo mi dangina ga dangani Nasiruddin al Albani, a ga da wasu be ɲa a kallen kane, nanti ga na kara i ni xaburan xibare ɲa moxon be. Wallahi, sunna gume su a sugunu ke ɲa moxo di. Sunna gume su a sugunu ke ali hala di. Albani sanko na ga na saga katta, a tarixin kitabu ŋa ŋa ŋalla. Wonda ga. الخامسة. الخامسة، أنه من سنن اليهود والنصارى في قبور أنبيائهم. الخامسة، karagandin ŋa, أنه nanti qabra bate ke be hay kene ke ya, من سنن اليهود, ken na gali Yahudiyanun cunna ɲa yi, والنصارى, a do Nasaranun ŋa, في قبور أنبيائهم, i annabi ɲimmon qabranun di. Yahudu do Nasara, i sunnan ni kan nan xa ga yi, annabi ɲimmen da kara, i na misire ɲa tagana xaburan kamma, i na foton dabari na ro ken noxon di. Idan Yahudunun do Nasaranun ɲa sunnan ni ke, sere be nda ɲa maxa tanga faren cunnan kamma de, an na Yahudiyanun do Nasaranun cunna ɲa kamma. A ga kuyi gona an ŋi ɲini da misiren taga xaburan kamma, fotonu ŋi maxa no, walla foton tano misire ke bane a no ŋa. I na saga tini xadi ti Yahudiyan do Nasaran ni Alla xonne ɲa. I na ti ti ku ŋa kullangana. A ga hubenu sunnan kamma ga kullangana. Dingiranu ɲigona ŋa dagana. I na misiren taga seren xaburan kamma, i na saga, i na foto ɲimme jonga di. Ko Yahudu do Nasara ga ɲa ɲana moxon be. A ken cu komante, ku ŋa tin ti Yahudu do Nasara ni Alla xonne ɲa. On daga. السادسة، نعم. لعنه إياهم على ذلك. السادسة، tumundin ŋa, لعنه، faren langanden ŋa, إياهم، Yahudu do Nasara ya, على ذلك، i dan ken golli bure kamma, ken ŋa ni na xaburan ŋa, na misiren taga kamma. Faren di langa. Faren ŋa sere sere langana wa. Faren do an no dangani, بالمؤمنين رءوف رحيم. السابعة، نعم. أن مراده صلى الله عليه وسلم تحذيره إيانا عن قبره. السابعة، ɲerunden ŋa, أن مراده صلى الله عليه وسلم، nanti faren muradun ŋa ni ke be ya, تحذيره، ken o ku hatanden do o kumanden ɲa yi, إيانا، o ku ya, faren patanden ɲa ni, إيانا، o ku ya, عن قبره، baka a xaburan maxa. Idan, faren muradun ni kan nan xa ga yi, no xibari nanti Yahudu do Nasara da ɲa bane walla ni langa bane ken pede, a muradun ni kan nan xa ga yi, no ku hata, o maxa xa xaburun ŋa, o maxa misire taga kamma, o maxa xaburun ɲa salli dingira yi. تحذيره، faren patanden ŋa, إيانا، o ku ya, عن قبره، baka xaburan maxa. Idan hora tini faren xaburan xa ga misiden da, an ta misiden da, a na kaɲa di. Sere be ga na ta misiden da, an ke ɲa nda futunden ɲa, an ɲa nda xatawun ɲa. I da buru Aisha konpen ɲa di i kan noxo, misiden la nan dangay. Saga ken palle, a ma ro misiden ɲimme de aslan a warni, i da wara tatte ɲa na tonkoŋun ci komma ɲa ɲa no ŋa, a ga nta ro misiden di moxon be. Xa har miside ke ga na danga, a ni kaɲa de, an ta misiden noxon di. Misiden ɲalli nan xoro nan dangay, ko ken koto ga ra ko moxon be. Faren ta miside da, alayhi salatu wassalam. A ni kaɲa di. الثامنة، العلة في عدم إبراز قبره. الثامنة، segunden ŋa, العلة، sababun do lenjurun ŋa, في عدم إبراز قبره، faren xaburun banganden balaxun ŋa. Hube ga sigi ga ma daga xaburun bangandi na wara Baqi'a, sawu be ga sigi ga ma ken ɲa, faren kanuwa i maxa xaburun tigi miside, a ken na ŋa na ti khashiya, amma an ga na ti khushiya, sahabanun kanuwa i ga na faren xaburun ŋara no ŋa, soron na maxa ɲa salli dingira ya. Idan hube ga sigi faren ga buri i dingira ŋa, ken ni kan nan xa ga yi a kanuwa i maxa xabur ke ɲa miside ya. Wa hakaza do hillandin xa ga da annabi ɲimme ŋa na fati noxu be na burnu no ɲe. Hi bane lawa ɲaana, hinu hilli su sababun ŋa. Masalan, kiyen ŋa na ganu huturon callen paxatin kiɲe, a kiɲe ti maniya kiyen puxu, a ha sumanan xay sumun kutu, a xa ni sumun kutunu maniya, kiyen puxu, hinu killi su sabu ɲa kan nan xa ga yi, hi bane ke, idan faren ga buri xabu i konpen di, a sabun ni kan nan xa ga, annabi ɲimme ŋa na kara noxu be a burni no ɲe, hillandin xa ga ga de, a kanu i maxa ra daga i xaburun batu. Amma o ku maxa i ga man xaburun batu wuruginte hetan ŋa. التاسعة، في معنى اتخاذها مسجدا. التاسعة، kabundin ŋa, في معنى اتخاذها، a tiginden manan ŋa مسجدا، miside ya. Xaburun tiginden mana misiden ŋa, a taxandini katta hinu dantantoy. An ga na daga na misiden taga kamma, naam, ken na yigo ya. Hillanda an ken xoni daga sallino ŋa, kamma miside taga kamma. Ke a ga ni miside ɲa. Walla an da ɲa an daga na salli katta xaburu ke yi, an da ɲa miside ŋa, ku ɲa moxonu su kahumanten di ya. An da tagande ɲa kamma. Amma tagande ɲa kamma, xa na salle ɲaana no ɲa. Ay, an ta salle ɲaana no, mais an daga na sigi nan jelenŋo no ɲa nan salli katta yi. An da tigi na ɲa miside ya. Sahe, misiden pete nanti a ga sigi, manda tageya. Sere ga na ro i sasa, na ɲi ken kota ŋa ra ko moxon be, o wa gollira ŋa. Xa dingira yigo o daga na salle yere ɲa. A ga na ra an da ti miside na minna, o na minna koyini. O na yere ɲa koyini, nxa tagante heti. Idan, ke miside manan ni kannan xa ga sallira. A ga ti, o maxa tigi miside ya, mana o maxa tigi sallira, kude o ye ko maxa ti, o maxa miside taga xa bundu ŋa, mais o ra toxo daga na salli no ŋa. Maxa daga salli no ŋa. العاشرة، أنه قرن بين من اتخذها مسجدا وبين من تقوم عليهم الساعة. نعم. فذكر الذريعة إلى الشرك قبل وقوعه مع خاتمته. العاشرة، tammundiŋa, أنه nanti fare صلى الله عليه وسلم قرن a da soninde ɲa بين من yemme me naxane اتخذها ga da xabura ke tigi مسجدا na ɲa miside ya, وبين من a da yemme me naxane تقوم عليهم الساعة qiyaman canga sikki kun maxa. Faren pay ga da, sere be ga da misiden tigi xaburun kamma, mana an ga da xaburun kamma ɲa sallira ŋa, a hay ga di i do konu sonu ni ɲa bane qiyaman canga sikki kubenu kamma. A ga qiyaman can cikki soro buru ɲa kamma kafirnu. Qiyaman canga na irini, ho ga ŋalin taxundi ken ni soro buru ɲa kafirnu ŋa. Idan kundo sere be ga xabura na miside ŋa, faren pay ga da ku ɲa soni nanti ni bane ŋa, i ya ni mellen banu ŋa. I ya ni soro burun ŋa, i ya ni bononta su kahumanten ŋa. فذكر الذريعة، faren da killen koni إلى الشرك kata hilla kapen ŋa, قبل وقوعه a ɲaŋen kane, مع خاتمته ka hina lagarun xa ga ina ken bangando da, nanti kille ke lagarun ni kannan xa ga ina ɲa sere perdinten ŋa, na ɲa sere halakinten ŋa, na ɲa kafiri hilla kapanan ŋa, nan ta ken bonondi duna do laxara. Idan, zari'ata mana kille yere. Faren pay ga da killen koni, kille be ga seren ke ɲa hilla kapen ŋa. Ken kille ni kannan xa ga an ga da xaburu ɲa salliran ŋa. Kille ɲa kena gan ke ɲa hilla kapen ŋa. وهكذا, sado a lagarun ga ɲaana xa ga di na bangando dangani, nanti a lagarun ni ke yi. An koni ga da sallen jonŋa xaburun ni, an ga ne ŋa soro soro a lagarun ga ɲaana dangani hilla kapen ŋa. Wanda ga. الحادي عشر. نعم. ذكره في خطبته قبل موته بخمس الرد على الطائفتين اللتين هما أشر أهل البدع، بل أخرجهم بعض أهل العلم من 72 فرقة. نعم. وهم الرافضة والجهمية. نعم. وبسبب الرافضة حدث الشرك وعبادة القبور. الله أكبر. وهم أول من بنى عليها المساجد. الله أكبر. A ke kitabe, ma kitabe ŋari. A loxen ga ni, a na hanxoren ga ni, a liŋen ga ni, a ga nti tuba ka serendi. Koy ke kitabe moxo. Yani, soron ga ra kubenu dabari, o nta do Qur'ana ni Alla digan xanne, o nta do kunŋa, soron ga ra kubenu dabari. A na kitaben na loxo kundu, a na hanxoren ni kundu. An ti tuba ka, an ga na xara ta fantina ma do ma xarana. Ke kitabe, a hin kay finte ɲene. A ti الحادية عشرة, 11 ndi. Wallahi, ɲi mpate ma bugu meri siri, sahamba ŋen xa, xaraŋa na ŋa ra ke xara sasa kunda, alhamdulillah, ŋa Alla tigana. 11 ndi, ذكره, faren pinko ŋa, في خطبته, o xutubande, قبل موته, a kallen kane, بخمس, ti bito karagiya, الرد, saganden ŋa, على الطائفتين, jamon pilli kamma, اللتين, jama ku hilli be, هما, haqiqa i hilli ya, أشر أهل البدع, ku be ga ni bidi'a dunkonu ho burun ŋa. Faren kallen kane ti bito karaga ga da xutuba be xara, a da sagande ɲa jamon pilli kamma, jama ku hilli be ga n bononta bidi'a ngumen cuya. A da sagande ɲa kun kamma. بل أي أخرجهم، أي عفوا، بل أي أخرجهم بعض أهل العلم. Tuwaxu dunkonu yogonu da ku jamo hilli bugandi, من 72, gelli 72 ŋa فرقة jama ŋa, 70 jamon pilliya, tuwano ɲogonu di bugandi kun noxondi. بل أي أخرجهم بعض أهل العلم. Tuwaxu dunkonu yogo da ku jamo hilli bagandi, من 72 فرقة, gelli 72 ya. Warni fare sallallahu alaihi wasallam, a ti Yahudunun taxandi na ɲa 70 do jama baane ya. Nasaranun taxandi na ɲa 72 do jamo hilli ya. I ke fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, i ummatono ŋarni taxandi na ɲa 73 ya. A su na gare ɲa kamma ma ga nta baane. I ti ken ni kannan xa, a ti ke di sahabanun ga kebe kamma. Ahli sunna wal jamaa ga kebe kamma. Sahih? Xora tini a lenki mpungu kenga. O na ti naam, faren digamen na naxane ɲa di haxate su. Ama koni nanti nta hungunu kenga, ama ken koni. Faren digamen manan ni kannanga, i ga toxo killen kamma o kamma, i xoni wari boxe mi ga kiɲe ke. I xoni wari hate, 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 mi ga kiɲe 73, i nta kontono kendi. Nxa manan peti nanti nta dangini kenga. A manan peti nanti nta dangini kenga. Ŋarni hera ɲa lemunu sikime ni kinanga i ndaga gollanda. Ken ŋure na nanta haramunte ɲani kamma na kargo kinanga wa. Faren digamun na naxane ɲa di. Idan honu da koy nanti 70 ke do jamon pilli, i nta ke ɲimme noxondi. Mana faren ŋummato hetiya few i buguntenga bakkadi. Honu xara ke fasari nanti a manan ni kannan xaxayi. 70 ke do jama sikkandi mana baane ke, i di bugandi kendini wara 72 ɲa noxondi. Mana 73 a he, baane ke i nta ken noxondi, i di kun bugandini wara 72 ɲa noxondi. Yani tafsir nu hille yani. Hanangumunti i heti faren ŋummato 72 ke be me ga nta faren killen kamma de, i nta kun ɲimme a di few. Honu da saru kunda. 72 kun nta faren killen kamma, mais ku groupe bononto hilli xa nta kun ɲimme xadi xa. Hono xa ta manan ni kannan xaxay, mana i na 72 ɲa di tuma maxaran condo menga nanti i na baane ke a di de, i nta baane ke di few. A ti wa hum, i kunga الرافضة. Ken ni Rafida, mana Shi'anu ɲa ni kenga. والجهمية, a do Jahmiyatul Mu'attila. Idan Rafida a do Jahmiya. A ti, وبسبب الرافضة, ti Rafida sababunga, mana Shi'anun sababunga, حدث الشرك, hilla kappen jonge, وعبادة القبور, a do kaburu batenga. Shi'anun sababu dangana ni faren ŋummaton noxondi hilla kappen ga jonge. Shi'anun pananda hilla kappen jonga faren ŋummaton noxondi. Kaburu bate Shi'anun pananda jonga faren ŋummaton noxondi. وهم, Shi'anunga, أول من بنى عليها المساجد, i ya ni sere hananga faren ŋummaton noxondi na kaburu, misidan taga kaburun kamma. Idan Shi'anu ɲa kene ke. Ku hinu sikki, sere mi sama ke ya, faren ŋummaton noxondi. I hanani, i hananda hilla kappen jonga. I hananda kaburunun batu. I hananda tagande ɲa kaburanun kamma. Shi'anun koni. Idan sa wajib ɲani, Shi'anun ni konu ya suranta koni me wona honne koni ga tuyini moxon be. Jahamiya ni ko ya suranta koni me wona honne koni ra ga tuyini moxon be. Awalan, Shi'anu, i kun ɲamboronta bidangumen cuya. Ho gani bidangume, ale silinga sagane katti yey. Shi'anu, i ti dangani Rafida maniya. Aliyu xoxolinga ɲa ɲinonga. Naam, an kismare lemme, o kutini ke ɲa da xoxolinge. Aliyu remme ɲino a toxoni Husayn. Husayn remme ɲino ken toxoni Ali, ken ni Aliyu kismare. Ke Ali remme ɲino a toxoni Zaidu. I da ken ɲa tirindi kote nanti Abubakar do Umaru xa gana kamma, o yi xibaren ni kannan xaxay. Warni i ti kuni Shi'anun maxa kuni munafiqinu ɲa yi, kara munafiqaxu ɲa kamma, i do Abdullah bun Ubay bun Salul sina aqida bane ɲa yi. I tanna mani konna Abubakar do Umaru xibaren di. A ti kunnin kisma minisirunun pilli ay, mana faren minisirunun pilli ani kunŋa, a ka palle pilli ani kunŋa. Warni Fatima bonconŋe ɲa kene Zaid bin Aliya bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, radiyallahu anil jami'. A ti kuni n kisma minisirunun pilli ay, kuni dinan kananu ɲa, kuna kande ɲa kamma, kuna kunda, kuna kunda, i xusanta xa giriba kata xuraŋa, i to na ke toxono, sere sankinte ɲeni. Ke yani ga ti da Rafida. Toxondano, mana, kubenu ga da Zaid bin Aliyu palasin toxonon. I ti dangani Rafida do ke ay. I ti dangani Shi'a mani yani, i jaman nan gaba jama banen tiya. Masalan, Siyanu ko ay jamanga bi gabe ɲani. Kebe ga to an ɲana to, kebe ga nta to, an ta to, amma i kitabu ŋo maxa. I menu haqiqa ŋo maxa, na ɲi sunna gumu nga seni kamma. Masalan, i ga tunu kubenu dangani, al-imamiyyatul ithna ashar. Kubenu hay kene Iran, Iran an ta ɲana président ŋa manna ɲi kuɲa noxondi. Kun xa do Siya kuttun ta bana. I ga tunu kubenu dangani al-imamiyyatul ithna ashar. 12 nga kubenu maxa. I kun maxa, Iran maxa, an ga nta ke ɲa de, hari Siya ɲa gana ŋa, an ga iti ithna ashar ke an ta ɲana play. Iran na ke a kamma. Ya axi, o na ke su toxono li Siyanun jonŋe kammo. I go a ɲi no ŋa, i go kebe toxo ŋa ni Abdullah ibn Saba. Saye, Abdullah ibn Saba. I go ke toxon ni ke ɲa. Yahudiya ɲa ɲi. Yahudiya ɲa ɲi silamaxun konnaxu ŋa di. A ti i yaxen ga silamaxu ke moxon be, i ra nta hesene silamaxu ŋa ni liŋu ɲa, na toxo i ga ma ro, i ga ma tini silami ɲa. Sasa, a da sedu soxon ko na duɲa silami ŋa. Na toxo silami ti munafaxi. A ro a ta i ga silamaxu mono ni moxon be. A go Bolis xa ga da nasaraxu ŋari. Bolis, a ti i ra nta hesene na kercaxun xa ga bonondi. I ga ma duɲa kerce ɲa. Bolis xa ro kercaxun di kunda, a na ɲi kerce me, mais a ro i ra ga kercaxun bonondini moxon be. Bolis xu santa xa ro na kercaxun xa ga bonondi, xo Abdullah ibn Saba ga ro silamaxun di moxon be. Yani sere ga na lay sasa, na ga dan ke karla bonondi. A ra duti kandina bonondi, a ra no kiske ŋa. Mana duɲa xarle ma ɲere, xarmo ke ga moxo be ɲene, est-ce que an xawa? Est-ce que o ga moxo be ra an xawa? A ke ra nta gemme, o na ɲa kundu, o na ɲa kundu, o na ɲa kundu, soxe ngarni moxon be. No na ko na dangani sasa, hakati ngana ke ta na kutowa. No na kada ku kitabu be ga xaranŋundi kun ta gemme. No nto na ke ɲa kunna pour que problème ngarni moxon be. Sahe, mera to ri kan na rawa ke ɲana wa. Abdullah bin Saba ga da dunya islama nga kunda na islam heti. Yahudiya ɲana ro ata ga islama ngo bonondi moxon be. A ga wa jonŋe kampanayi, a ri kata Aliyu ya. A ti, "Anta Allahu haqqa." A ta an ke ɲa ni Alla danxanaxun ŋa. Alla na ɲa yi. Alla nta kamunda ɲa ni Alla ya. Aliyu ti n ke Alla. A ta ɲa ni Alla yi. Jama sankinte be ga da bate, kunda wara do me, Aliyu ni Alla yi. A ya ni Alla yi. Aliyu ti na imbe gumban kutu. I da gumban kutu, a ti na imben kuma no, i da imben kumu. A ti ni raga ni subi. A ke ŋuru nan daga Masru, izbi tere kundu. Abdullah bin Saba wuru nan daga nonga. Kutu benu ga toxo Aliyu di bi. Benu ga wure, ti sasa, o saxay nan tan ni Alla sasa. Parce que Alla na seren bini ki imben. I ta an ɲa ni Alla. Idan, Abdullah bin Saba yimme izbi tere Masru, a ri yere ŋa, ni bidiya ŋa na ken canxino ŋa. Walakin, Rafida, yala Aliyu xanu ya ndi ro ke di wa? La, Aliyu xanu mi ro ke di. Mani ndi ro ke di, i ro ke da, i ra ga silamaxun bonondini moxon be. Parce que an ga na la dinan bonondini, man na wa koni nanti lono ti ke yi, ni ke, ni ke, ni ke, ni ke yi, an na tanaqudu nu ɲugo a ɲa no ŋa. Siyanu ka aqida ni maxa, i maxa i wolinu kubenu ga no, mana i mankonu kubenu ga no, i maxa kunni bati kamanu ɲa. Siya ɲi manko ku, i kun maxa kunni bati kamanu ɲa. Wa hakaza i maxa, i dan kun bati kamanu, i mana i wolinu ku, i manko ku, i mpasunta annabi ɲimmun ŋa, i mpasunta malikanun xaxaya. Ke ya ni maxa. I mpasunta annabi ɲimmun ŋa, i mpasunta malikanun xaxaya. Nxa an ga ni ŋari, silamaxun cella, i wa ken tigindini xo fun moxo. Silamaxun cella, masalan, dorominne, i wa ken paramunu dinanta be su ya. Ayatollah al-Khomeini, a ga Iran haxatin be, hari avion ŋa ne kammundiya, an ga na tillahi dolo ɲa, i wa tini o na Jumhuriyatul Islamiya ɲa noxondi, dolon ta kinna ŋa. Khomeini ga birene haxatin be. Terate tuwarin kamma, dolon ta kinna ŋa abadan. An ga na ya moxo su di, i wa tini o na islami jamanen kammu ɲa di. Hari pilote anta na hakirendi, na toxo Tahrani kamma, na toxo Iran kamma, a ga dolo minni. Abadan. Amma, kebe gi maxa no, ken ni hotanayi. Dolo minnu, walla na sinka ŋa moxo go silamaxun cella, i du roxo tonte ɲaana ken noxondi. Amma silamaxun noxo, ken dugutiya. I manko ko i ti n pasunta annabi ɲimmun ŋa, i n pasunta malikanun xaxaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiya, a ti kan moxo, a ti, "إنهم أشد الناس ضررا على الإسلام." I kun ɲa ni soron po ŋa tore islamaxun kamma. I ya ni silam, soron poxoten ŋa silamaxun kamma. Parce que silamin cora ɲaana Alla i gajanna wa. Alla i xilli katta silamaxu ya ti ni silaminu ɲa. I ho buren ni kannan xaxayi, هجروا المساجد وعمروا المشاهد. Misidu ŋa i da kun toxono ŋa, sedi dingiranu ŋa i da kun kura. Mashahida a do masajida i heti bane. Ŋa ji kaxa ho gabe mashahida a ga nta tu siri siri o ra hatan pancin. Masajida ken ni misidu. Misidu ni kanna ŋo ga daga na salli ku benondi. Amma mashahida sedi dingiranu. Shi'anu aqida ni maxa. I ti kullan ta sallini sere halle, sere be ga ti masumu ya. Mana sere be tanganten ga henan tanta junubu ɲaana, i kullan ta sallini ken palle. En tant que sere su Alla ga junubu ɲa ɲaana, i kun ta sallini an palle. Sere be ga ni sere tanganten ga an ga nta junubu ɲaana, i kun sallini ken ɲa halle. Sasa i ti nan calli soron palle misidun di, i kullan ta ken dabarana. I daga kaburanu ɲa kita, na dingiranun taga kaburanu ɲa kamma. Na kun xiri nanti almashahid. Shi'anu ŋa na ti mashahida, i ga ra tagandu benu ɲa kaburunun kamma, kun ɲa toxonni maxa mashahidiya. I kun daga na yere ɲa yi, i na yere ɲa kurana, i baten na yere ɲa. Mashahida ke. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ro kaso ŋa ti ku hinu sababu ŋa. Ibn Taymiyyah i da tirindi. Nanti, i xibaren na kan moxo a do kaburunin xibaren na, na ga kaburunun jura. A ti kaburunun jurande, basun ta tey, a ra wa gemme an ga na deben noxondi. Amma nan pudin citi, nan ta kosunŋutu tanga daga na kabura jura, an ta gemme. Nan ta kosunŋutu tanga da annabi ɲimme kabura jura walla sere sere kabura jura, an ta gemme. A ta an ta gemme nan ta kosunŋutu, an nan pudi ɲetu tanga daga na bati dingirai, ma ga nta misidu ku sikki. Makka miside, Madina miside, a do Baitul Maqdis. Ibn Taymiyyah da ke ko. Ken palle a ti Allah subhanahu wa ta'ala, Shi'anu ŋa kebe kamma gare ɲen. Allah na misidu ɲa kone, nka mashahida an ga ŋalli Qur'ana di, an ta mashahida ŋalli Qur'ana di har dingira bane. Masajida an na ka konni, إنما يعمر مساجد الله, ke a na noxondi. Amma mashahida, an ta ŋalli Qur'ana noxondi. A ga ra ke ko biranbe, nan ta an ta gemme na an ta kosunŋutu tanga daga na kabura jura, bidangumu benu ga no i da digamen ɲilla. Nan daga katta tunka ɲugo ŋa na letran caha ken na ɲi tunka ɲugo xoore ŋa Misra. Nanti i go maxa yere a ken parandangi dinan di. A bugu baka dinan di. A da koni nanti kaburun juranden paramunte ɲani. A ti hari faren kaburan nan daga jura haramunte ɲani. A ti hari annabi ɲimmun kaburan nan daga jura haramunte ɲani. Ken bire ŋa dina bononde na digamu kusu illa digamu kusu. I ga di illa biranbe, i da letra ke sanki do jama ŋa. Tunka ɲugon ti na raga Sijnul Qal'a, i na ro kaso ŋa. I da raga na ro kaso ŋa. Bidangumu ŋa dirana. Qadi ɲi Iraq, hinga kiɲanu kube, a ti Ibn Taymiyyah, a ta digamu kusu soronka, a ga ti kaburunun juranden ta gemme, hari faren kaburun juranden ta gemme, i ra ɲa maxa xatawu ŋa. A na ɲi xa ke hita ken digame. Ku an da digame ɲilla tunka ɲugo ŋa rono kaso ŋa mon kube. Sere su ga ni tawhidi ɲamme ɲa, soro lantan toxono de. Maxa ɲimme tampindi. Parce que an ken pa arjanna mundu na arjanna kitten ne woyede ya. An ga tan xirindi katta tawhidi ɲa soron tan toxono. Bikhtisar, i da ro kaso ŋa, na digamu kusu illa illa, nka Allah di tonŋon bangandi xo kiyen moxo, Allah ga da Ibn Taymiyyah, ay, kubenu ga ra gare ke do nambaran dabar na digamu ku illa, Allah ga di tugati kebe, a qissa ngille ɲani lanta ko nere. Na tonŋon bangandi. Idan, ken bire ŋa Rafida, i kunti mani, i ti kullanta sallini sere halle, sere be ga ti mamumu ya, ken ɲa ni i ga daga tagande ɲa kaburanun kamma, i ga salli no ŋa, i na yere ɲa xilli nanti almashahida. Wa hakada i kunti, manna ta hancondomen ŋa, nanti Abubakar do Umar, i kara munafiqaxu ɲa kamma ko Abdullah bin Ubay bin Salul moxo, i ti manna ke a ta hancondomen ŋa. Idan Rafida, honne ha kene ke xibaren da ga hagatin kiɲe. I kun maxa Ahlul Bayt, faren kan kabila dunkonu, mana Aliyu boncoŋona ku a darno. Sahabanu ku kutu Abubakar nu, Umar nu, Aisha nu, mon kafir na wutu kuya, nanti na faxinu yan kuya. Wa hakaza xibar gabe gabe maxa dina noxondino, amma aqida mbange a ha kene ke ay. Wa hakaza Rafida nan xaso, I ɲi Alla maxankutunŋa, i ɲi kun xawancannaxunu ti taga honu ɲe. A le i ri le Alla maxankutunŋa na kun xa ga na kari xadi. Idan Rafida, i aqidanŋa aqida bureyani, i yan bononta bidangumen tui, sere su ga ni bidangume an bugi yadi. I hana nda tagande ɲa xaburunun kamma farenŋun matondi. I hana ngiri nanti soron nan daga xaburanun jora. I hana nda xaburu baten ngirindi farenŋun maton noxondi. Rafidan xoni kenŋa ni Shianunŋa. Idan, hillandin ni kannan xaxayi, Jahmiya. I ga le sulin ni kannan xaxayi, Jaham bin Safwan, i bugu kenyani. Jaham bin Safwan, a ken ni bidiya kera ga koy, a da raga baka Jaadi a maxa. Jaadi xadi bidiya laga koy, Abana bin Sam'an, a da raga baka kenya maxa. Abana bin Sam'an xadi bidiya laga koy Talut. Talut xadi bidiya laga koy Labid bin al-A'sam, kebe ga da faren korto. Dina be ga giri Yahudiyanu ɲeni. Jahamiyaxu, Jahamiyaxu ngiri minna faren korto ndana giri yere ɲe. Amma i kun ɲimme ga bugu kebe di lagara karna kengan Jaham bin Safwaniya. Kenyani ga ti Jahamiya. O karero la kom, a di bidiya laga koy Jaad. Jaad xa da raga koy Abana bin Sam'an. Abana xa da raga baka koy Talut. Talut xa da bidiya kera ga baka ko maxa Labid bin al-A'sam. I go kebe ga da faren korto. O ga danga Nailul Awtar nda ga madalla. Jahmiya le sulingiri kenye Yahudiyanu ɲa maxa. Jahmiya, i kun xaxa xallen ni kannan xaxa ya. Awalan, Jaham bin Safwan, a ke a ɲi minna, a ke ɲi Khurasani. Khurasani xa ni Irani ya xadi. Khurasani xo ni Irani ya ni, a ɲi no ɲe. Ken na ɲi imbi battano ndo sana battano ndo falasifa, kun gabu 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 ɲa ɲi no ŋa. Idan Yahudiyaxu, a do imbi batte, a do hilla kappen nonen cu ko mante, kun do silamaxu ɲan ka hina ɲa Jahamiyaxu ŋa. Amma i ga gidanu ni koy Shianu. Bidangumen cu gidanu ni Shianu ɲe. Ke bida be hakene ke a sanki. I ta hanan ni kannan xaxa ya, Alla maxankutu i da kuɲa na kari. Nanti Alla maxankutunŋa o maxa kun cabatindi. I ti Alla ga da i maxankuto susu a ga da dambinco i katta du ya dambinde ɲani xa haqiqa he. I kun maxa Alla ga ti as-sami'u, Alla ni mukana ŋa, i maxa awre he ti mukana ɲani. I maxa awre ni kanna ŋa as-sami'u, Alla ni mukanan tagandana ŋa. Mana hube ga mukki Alla na ken tagana. An ke ŋa ni sere ɲa an ga mukki Alla nan tagana. Daba ɲagana ga mukki Alla nda ken taga. Idan mukanan tagandana ken ni Alla. Al-Basir, i tonta tina Alla ni ŋalla, na o tina ŋarindanan tagandana ken ni Alla. Idan, kene illa nden kempa kempa. Alla tini mukana ɲa ŋalla na ɲane kunti ay, ti ku kaman tagandana ɲane Alla. Ho gana Alla maxankuto i da su ko humanten na kari kunduwa. Ay, Jahmiya, honu i di me, al-Ghulatul Jahmiya, kunda har toxonu na kariya, har Alla toxonu i di na kariya. Wa hakada Jahmiya, i gonu ŋa di, i ti o maxa ti Alla wa no ŋa, i to ga na ti Alla no ŋa, o da xawancannaxu tabe ho ŋa. I ti xadi o maxa tantano ŋa, o ga na tantano, o da ɲa duro ŋa. Idan o na ti dangani, imma a wa no, imma antano ŋa. Ke bane antanni. Nxa i gona xidan na kannan xa kamma, maxa sabati ndan condo me ŋa, nanti anna Allah mawjud, nanti Alla wa no ŋa. I tangana tano ŋa, an da xawancannaxu tabe ho ŋa. Maxa sabati ndan condo me ŋa xa xaye, nanti anna Allah ma'dum, nan tantano ŋa, maxa ta sabati ndan condo me ŋa. Toxo kunduta. Ya akhi, ke xarana ɲana kam moxo. Wallahi, dina belle silinga giri korto ndana ɲa annabi ɲin korto ndana, ken dinan xawa ɲana ke ɲam moxo adi. Idan o na ti, idan ku digamu iranta me wutu ɲam moxo susu ko mantenŋa. Wa hakaza al-qada wal qadar, ra kuten bangen xaxa, i ti hadamaren me an ga ho ɲana an karabante ɲani. An daga seren kari an karabante ɲani, an jeyna an karabante ɲani. An daga salli misire di an karabante ɲani, Alla murehe. An da jakan bugandi an karabante ɲani, Alla murehe ti. An daga hijunga an karabante ɲani, Alla murehe ti. I ti Allah subhanahu wa ta'ala, ay me sere be ndali ŋa da ta na ro arjanna, ke be ga ma liŋa da na ro imbende. Nxa nan tanga golle be ɲana me a liŋuni ke ŋa, i ti liŋun ta hadamaren me. Hadamaren me nga ho ɲana karabante ɲani. O ku da me ɲere sa, sa Alla ndo karabano riti. O liŋu heti ke ya. Ku be nu ga daga me ɲi dolomini ran xa Alla ndi karabani ka ma me no liŋun ti dangani. Idan, i da garambinnen koni yere. Honu ti dangani ti sasa a ga na ke digame ko nanti hadamarenmen karabante ɲani. Ken biren ŋa Alla a da toɲongunden dabari. Parce que a na horo yinben di, a na horo jahannam, a na horo yinben di, a na horo arjanna, a ga ra ku be nuro yinben di a da kun toɲa. I ti ayi Alla ma toɲongundi. I ti toɲongunden ni kannan xaxaye, nan daga an linŋu ɲa wandi maranden noxon di. Misale de, an ken ka ke, nke ga na daga na xa ɲaxame ke wutu, nanti n daga kini sere yi. N daga toɲongunde ɲa kare, parce que an ɲaxame ke tin xalle. Mais nke me ka ke ɲaxame ŋa na ti n daga kini sere ɲi me xalle, n ti toɲongunde ti ken ŋa. Saye, i ti an ga na daga wandi marande ni nan linŋu ɲa, ke ɲa ni toɲongunde. Nxa ke su na Alla marande ɲa di. A ga ra ke be ro yinben di, a ga ra ke be ro arjanna, su na Alla marande ɲa di. Donc, a di linŋu ɲa ɲa toɲongunde ti ka marande noxo ɲa ni. Kuda illande ɲi kamma, i ti Alla ti, "ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما." Idan Alla da ɲi na ŋutu. Nanti golli siri ɲaŋana mumini na lono arjanna. Kutana i na lono yinbe ɲa di. Kasa Alla ga nti ɲi nan coxini. A ga na daga na horo yinben di, a na ɲa xaxa, ken ɲa golli siri ɲaŋana ɲa di ɲi nan coxi. Walla ho xaxa ken ɲa kutana ɲa daga ro arjanna mi ɲi nan coxi no ŋa wa. I kuru digame ma kiti maxa na ke jaabi. Sahih? Wa hakada lemanankaxun toxonun banŋen ŋa, a do jitanden banŋen ŋa. I ti lemanankaxu, an ga da la ilaha illallah ko bane ta a ɲeme. Muminin xulle ɲaana ŋa. Nanti lemanankaxun ŋa jidini a na xasini ken tano. Nanti lemanankaxun ni gollen do digamen do sonnontahunde ɲa ken pe. I ti sonnontahunde bane yani. Lemanankaxun xa ni sikku ya, sonnontahunde, digame a do golle. I kunti gollen do digame kunta de. Sonnontahunde ɲa de. I ta an ga ra seedu soxon koni hari an ga ma salli, hari an ga ma sumu ɲaana ŋa. Arjanna na ŋa. An ga ra seedu soxon ko an ɲa jeena na ŋa, ɲa hoho nda mine, ɲa sere kan ɲa hoho nda mine. An ga ra seedu soxon ko mumini ɲaana ŋa. Ayi, i ti Firawunu ni mumini ɲa yi. I ti a ni mumini ɲa yi, i ti n xa noxu baane ke ɲa na bugandi muminaxun di. A ga tini Alla yi. Da'a rububiyya, i ti a ga n paxa ɲa ga da kamani ga n kaxu ke ko su mumini ɲa ni. I ti n xa, a da kamani ga n kaxun koni ke da bonondi. Idan i kun maxa, i kun maxa sere be ga na ɲi fasixi xoore ɲaana ŋa, Alla, an da la ilaha illallah ko, xa ho haraminte suntano an ga nta ke be dabarini. A do ken mumini ya da la ilaha illallah ko, a da Alla ko suncu su tanga, i ta xa suni baane ɲa yi. Parce que a su da la ilaha illallah ɲa koni. An ke nga bate su ya, an tandura nana, ke xa ga kute su ya, toranta kamma, a ga da la ilaha illallah ko. Ken ɲa ni Ibn al-Qayyim a tini nuniyan di, "والناس في الإيمان شيء واحد كالمشط عند تماثل الأسنان." Jami'a maxa soron na xoy senta den kambo ɲa. Pere kambo. Senta do ke kambo i su a ɲera de. Ma ke a he. Jami'a ga maxa a ga da la ilaha illallah ko a ga su a ɲera. Nanti kara golli sire ɲa hunguna ŋa lemanankaxu ken tano. A na ɲi ke xa ni gare ɲa. Golli siri ɲaŋe, a wa lemanankaxun jidini. Golli siri ɲaŋin balaxu, a lemanankaxun naxasini. Ahli sunna wal jamaa na ke a kamma, lemanankaxun ŋa a wa jidini, a wa naxasini. Idan buccinne ha kene ke ya, jami'a ga ga maxan kutondi a do Rafida, idan Rafida, i kun ɲa ni bid'a ngumen cu immanken ŋa. Idan Jahmiya, i ga ga na ke xabura batte a kamma. I kun maxa xabura battana amma bugu dinan di. An ga da la ilaha illallah ken ko, amma bugu dinan di. Rafida, i kun maxa ken ɲa ni, Rafidan ken maxa, Shi'anun maxa, ken ɲa ni dinan ken paxen paxen ken paŋa. Idan, ke kitabe be ha kene ke a ga ho gabe na a mundu. Kitabe ke toxo ɲa ni مجانبة أهل الثبور المصلين في المشاهد وعند القبور، رد على من أجاز الصلاة في المقابر وعند القبور. Kitabe ke toxo ɲa ha kene. Halake dunko, halake dunkonu la tondalle maxun ŋa, ku benu ga sallini sedi dingiranun ŋa, a do xaburunun di. Ke kitabe ni saganda yemmen kamma, yemme be ga ra dingandi nan ta gemme o n calli xaburanun ŋa, a do o n calli xaburanne. مجانبة أهل الثبور المصلين في المشاهد وعند القبور، رد على من أجاز الصلاة في المقابر وعند القبور. Abdulaziz bin Faisal Rajihi a kitabe ɲa ha kene. Sahih, a sene kannan xa kamma, xaburun banŋen xibare, est-ce que an ga na salli xaburun kamma, an na kan moxo? Kan dalilu xa na no, an bugu silamaxun di a wa? A do hubenu ga tini, a yi salli xaburun kamma, an te ho bonondina ŋa kundu do kundu, ke mundu. Wa hakada shakilu ŋa ho hoy, an da na haw xara, amma na haw xara, ken ta di. A do shakilun du noxu tancu timmante ɲa ni. Saye, kitabe ke ha kene ke, xara ke mundu. Xabura baten xibaare, a ga tumana ken ŋa. Nxa masaxa inga loxona xay de. Xara toxo ke saxa ta xana kini. Idan, ku hilli be ha kene ke, kuna gelli soron po burenye, ke ŋa ni Rafida, a do Jahmiya. Ya Rabbi, arna ne ɲoga tawhidun tunu moxo ma. Wona timmandi, a gabe heti. الثاني عشر. ما بلي به صلى الله عليه وسلم من شدة النزع. الثانية عشرة، tammundo hillandi, ما بلي به صلى الله عليه وسلم، ho kebe faren ga jarabi ti ken ŋa, من شدة النزع، gelli yonkin bakken xotoyen ŋa. Fare alayhi salatu wassalam, Alla da jarabi. Hana ni kanna ŋa, a ga birantaxundi an da watu, a do soro hilli watten ɲeni bane. Imman kara ŋa na faren laga, imman kara ŋa na soro hilli raga, ken pisansi ŋa moxon be, ken ɲan caka faren bane kamma, alayhi salatu wassalam. Nuxudun kutu ga nan ke laga toxe be ga ŋa, nuxun kutu ga na faren laga, ken pillo ɲan caka kamma. Kambe ŋa nan ke laga toxe be ga yi, kambe ga na faren laga, ken dublu ɲan caka kamma. Faren ɲi kundwa, alayhi salatu wassalam. Alla na ken ɲa na jarabi. Yonkin bakken pakatin xaxa, Alla da xotonde ɲa ɲa kamma na jarabi ti yonkin bakken ŋa. Ken ɲa na Aisha, a ti ke ga na sere ŋa ra ŋa kara yonkin bakken ŋa ni amma ga inta sugunandi. Warni faren ga da tampe be ŋari yonkin bakken di wa kentu. Warni ken pakatin ŋa, ken payi kene junubun xafare ɲa. Yonkin bakke ke xoto en pa junubun xafare ɲa. Amma yonkin bakke moxo i gano ken ma koni de. Bito mani me an ga wuru kene ti na jinju kan paten ŋa ta yenni. Walla ken ŋa an ga tina ti ga ga an ken katta kumpe de. O nta do kunŋo kunni garama jiga o nta guman tonɲe. Honu gelli do kalle ŋa na toxo bito mani me xara jinju ya. Inda jinju xana xaru ti de mben jugi ke ya. I ti ho a do debe go na xa 20 kilomètre yani. A da na xa latoye. Inda tan calla na ti i na ken 20 kilomètre ntara an pasunta. I na laxa sarabane salli Alla dangani. I ta ga kalla a ti na na jinju ga, na jinju ga na xaru ti da imbin kuman jugiya. Ani gudade ke o kara gudade merinte ke. I ta ni ken po kurumba ɲa kamma da su jarumbana su xoso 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 xoso. Ni saga ni kusu kutu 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 ti gudade ke. Ay megi haten cu hurti hurtin na su jarumba. Kuri garama jiga ngun taguman tonyo ku heti. Ku heti few. Idan o ga me kane moxon be o jaraben na kunduɲe. Nkele minan ka xunga nken kane, jarabe be ga sakkin ke kamma, men ta sakkan kamma. An xa gin kane, ken ɲa moxo hay kene. Misale dangana hay, sere ga do kille ke, sere me hajun ta maxa. A sigin tambu sini, a yaxarun ko boncina, ho hondan minne ɲana. Karangundano ku yugo du bana me gana bugu sasa watin, nda usaji fulana ngara dangi sasa de. A ken dangi bane ya. A wallahi da kere yaxare ngari sikki me kamma na ho ngari. Ama ho koni kenga. Makam moxo, idan jarabu nga me kane ya. Wondaga. الثالثة عشرة. نعم. ما أكرم به من الخلة. الثالثة عشرة، tammundo sikkandi, ما أكرم به، ho kebe ga da faren daro ti kenga, من الخلة، ge kanaxunga. Alla da faren daro na ɲi kananga, ko a ga da Abubakar, koy a ga da Ibrahim ɲi kananga moxon be, alayhi salatu wassalam. Idan, faren darontaxu ɲa hakene, ke ho wurgintaxu kundu. Alla da daro na ɲi kananga, ko a ga da ke ɲi kananga moxon be, yani a ga da Ibrahim ɲi kananga moxon be, alayhi salatu wassalam. Amma Jahmiya da ke ana kari, i ti Alla ama Ibrahim ɲi kanai. Alla ama Musa si halle ma, i ti garu ɲani kusi. Nanti Alla da Ibrahim ɲi kananga, i ti gare ɲana ama ɲi kanai. Alla ga ti, واتخذ الله إبراهيم خليلا. I ti nanti Alla da Musa si halle ma ko garambinne. I ti an ga na ke ta an condo men islamiya tanga. Ama si halle ma ko few. Alla ga ti, وكلم الله موسى تكليما. Amma i kunda kusuna kariya. Idan Alla da daro na ɲi kananga, a da fare ɲi kananga, ko a ga da Ibrahim ɲi kananga moxon be. Idan Alla kananun ni hillo ay, Ibrahim ado Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. الرابعة عشرة. نعم. التصريح بأنها أعلى من المحبة. الرابعة عشرة، tammundo naxatandi, التصريح، bangandenga, بأنها، nanti kanaxu ke ya, أعلى، a ŋuruginta, من المحبة، dinanta kanuyenga. Kanaxu, ado kanuye, kanaxu ni kannan kaxay, kebe kanaxu nga ran condo men boxo na ladi nan cabata noxondi. Idan kanaxu, ayan koto dinanta men jammaxundo kanuye kundunga. الخامسة عشرة. التصريح بأن الصديق أفضل الصحابة. الخامسة عشرة. 15ndi, التصريح, bangandenŋa, بأن الصديق, nanti Abu Bakri ya, أفضل الصحابة, a ya ni sahabanun coxo sirenŋa. لكنما الصديق منهم أفضل. Abu Bakri, a ya n fasonŋa nta sahabanun cu su ka humantenŋa, رضي الله عنه وأرضاه. Amma kubanu Rafida, i kunti munafaxi ɲa ni, a kara munafaxaxu ɲa kamma, والعياذ بالله. O barintenŋa baka yemmenŋa, yemme be ga Abu Bakri ɲaana munafaxinŋa. خير الأمة بعد نبيها. Ummaton po sirenni kannan xaxa Abu Bakr a na annabi ɲimmen palle. A ya n paso su ka humante. An pasinke, an pasankenŋa. An pasinke xabilancu, an pasanken xabilancu. رضي الله عنه وأرضاه. وهكذا na koyi. Fasanŋontaxu ken na kannan xaxa di. Ken na lemanan kaxun do golli sire ɲa di. A ga ɲi tinto ay faren do Aliyun tinta dinanta Abubakri ya, a do Hamzan tinta dinanta Abubakri, a do Abbasun tinta dinanta yi, nxa Abubakri a gollunŋa ku kane. Idan, an ga fasanŋontaxu ɲa munda dinan di, dinan fasanŋontaxun na lemanan kaxun do golli sire ɲa di. O n daga. السادسة عشرة. نعم. الإشارة إلى خلافته. السادسة عشرة، 16nde، الإشارة، korenŋa، إلى خلافته، kata Abubakar xalifaxunŋa. Yani fare عليه الصلاة والسلام، a ma koni raxenni nanti n ga na fati Abubakar a ɲa xalifanŋa, amma a kore katte digan gabe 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 di, xo yera ga ti: لو كنت متخذا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. Idan faren kore kata Abubakar mankaxunŋa i halle, walakin a ma koni na bangandi. Ya Rabbi, arno kisi xabura batenŋa. Tawhidi arna bangandi. Ya Rabbi, arno karanu, arni senundi baka xabura batenŋa. Ya Rabbi, arno karanu senundi. Na tawhidin cabatindi duna tetten cu kawmantenŋa. Ya Rabbi, arna ŋuɲan xotten cenundi hilla kappenŋa. Arna ŋuɲan xotten cenundi baka xabura batenŋa. Ya Rabbi, sallenŋa xaburunundi, arna ŋuɲan xotten cenundi baka kenŋa. صلى الله عليه وسلم.